Zita TV, Zita channel. Zita TV hóde báiye ki goré dé? Zita TV hóde báiye mazé 2 lakor uore follower asé. Zita TV hóde báiye video añáttu kiyólla saá foredde? Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullah. Añí onorar bái MS Rezaul. Aijja añí Zita TV r video saite beci deri ór. Zita TV ye ki goré buli hoilé, añárar culture ore, añárar traditional culture ore, añárar rosom ore tuli dóre. Hondilla gorí tuli dóre. Yián example dibolla sailé, añára táki de Bangladecor camp or mazé dhoilla dhoilla bon kéla ókkol sole, selun kéla ókkol sole. Endilla añárar rosomi hána ókkolore, rosomi fiça ókkolore, endilla rosomi añárar bibinno dóronor jinis ókkolore video r maiddome tuli dóre. Hodún ítara aró ki goijjé hoi faro né? Duwá season already bair gorí félaiye. E season unor nam diyé dé Sabit Kadam. Sabit Kadam season 1 or mazé 20 part or uore episode asé. Sabit Kadam óde season 2 or mazé 20 part or uore episode asé. Sabit Kadam hóde ki? Onorattún ekkán sual ait fare, ar añáttúno ekkán sual asé. Sabit Kadam hóde ki? Añí age totally no zani, kintu fúinni. Sabit Kadam hoiyére beci fúinni. Sabit Kadamor mani ki? Sabit Kadam hóde añárar koumor bodda bodda masala ókkolore Islami ar dini ar koumi endilla hól ókkolore bair goríbolla buli age nizera research gore, nize zani baade inore endilla episode or maiddome onorar laddo, añárar lai ítara video ókkol upload de. Tóile ére bútore añí uggúa episode ore review gorim. E episode óilde season 2 r episode 5, zibar mazé beca beci hotá ókkol soille de, ziín añárar daily life ot, añárar camp or mazé beci sole. Yián óilde ekzonore ekzone hotá lagai di dil báñgi féle, ekzonore ekzone hotá lagai di bodda bodda hoijja ókkol toiyar gore. Nodi sóiyi asór gorí fare de endilla murhai toziyat gorí, keéngorí hól ókkol samne. E season ibár mazé endilla uggúa cúndor video ibá añáttún beci óile beci bála laiggé. Yiánolla buli añí video ibá review gorim. Ítarar main main hotágun onoráre yó deháiyum, ar añí yó saiyum fúañti, onorá yó añár fúañti saiba buli acá gorir. E musibot diyan aijja añárar somajot samna gorí zaidde hótara hótara mosola ókkolor bútottu noó niki? E noya hotá, misá hotá, iíne hodún foribaroré hóf ar dhor gólai di, taráre gór sári dáibolla mojburi goijjíl. Hodún nahosúri maincóre fúinna hotá, noya hotá loi elzam lagai nuksan goijjé. Golot ilzam laganor zoriya hodún manúic koumor sóiyi hídmot goráttu fissá giyói. Hotobar tuñí nize yó mayus ói gila goi. Moudu yiánot biyasana goríbolla aijjar hissár mazé añárar fúañti Said adde Saiful Islam bái camil óibo. Tóile báiyain, onorá ki buzó? Maincóre noya hotá zahér goríbolla ar golot buz foida goríbolla kiyé zur goré dé? Taakid gorí fakka fakki noóiyoré honó ekzon yátoba honó ekkán zinícor babote golot buz foida goróne, noya hotá, misá hotá ókkol foida goré, gibot gorába ar iín bilaba. Ar iínor gorónor sóbob óilde bicícca hásorot góragorí, ric góragorí, íñca dé nofari. Ar noóile jahiliyotor duara. Ar hodún alcí manúic asé dé ham horos nogoríyoré nittí fittí gibot gorí gorí boi táke. Ói, aññí yó buzídde alcí ói zaloi ham horos notákile manúic uggúa naummiti ói zagói, fercani ói zagói. Nittí guccá táke, nizoré nize hosúr bon buli táre. Ar ekzon zodi ham horos gorí faredde óile, e zala guccá iín tar uore bair gorá za, gibot goré. Ítarar video episode ibáttun main main hotá aññí yó fúniyum, ar onorá yó añár fúañti soó. Aññí buzí de goribi ar muckilor hálotot tákone, aró zodi bála mouka ókkol, usila ókkol notákedde óile, thencon foida goré, maincór bútore ocubida beci ó. Ére uottú zodi háli thaim beci tákile, arekzonor gibot gorá, óiya noya hotá uá beci ói zagói. Ar gibotor thal dóiya yó beci ói zagói. Arekzonor nuksani saiyóre thencon homa moza mare. Bála mocora. Arekkán sual, noya hotá bair gorón ar oinno zonor babote golot buz foida goróne añárar somajore ki asór goré, ki nuksani foóñsa? E noya hotá, andíha hotá iíne ekzon arekzonor mazé, somajor mazé ducmani mahól foida goré, híñca hásorot barái de. Zennínor duara noforotor mahól boni zagói, hoijja fasad bari zagói. Sabit Kodom inor mazé mainly ki, ítara ki goijjé dé? E season in hondilla gorí toiyar goijjé dé? Season inor mazé ki ki soillé buli hoilé, endilla añárar koumor bodda bodda hoijja fozzat, endilla bodda bodda mosala ókkolore, Islami, dini ar endilla duniyabi hól ókkolore bair goríbolla cesta goijjé. Ítara age nizera zanibolla kucíc goijjé, yá bade videor maiddome onorar uddá añárar muntún anibolla kucíc goijjé. Tóile eçe ítara aró ki ki loiyóre hotá hoiyé buli hoilé, endilla añárar koumor mazé solodde maramari, haçahaçi, zoutuk olla buli biya cádi noór, zoutuk loiyóre vidiyo banaiyé, yá baade añára táki de Bangladecór kemot, Bangladecór manúic loiyóre, añára Rohingya loiyóre, hondilla goríyore milmilat gorí táa foribó, iínoré cíkaiyé ítara, aró hondilla dhoilla bodhoilla, mani, mamala ókkolóre dhoilla bodhoilla category loiyóre vidiyo ókkol banaiyé. Aññí onorá beggúnoré request goríyum de, aññí zendilla niki Sabet Kodom season 1 ódde season 2, entu beci issá vidiyo saiyí. Onoráttu zodi ki cómot táke de óile, onorá beggúnoré aññí request goríyum de, zaiyóre Zita TV YouTube channel ot zaiyóre, e season 1 ódde season 2 r vidiyo ziín episode asé, iín gúnoré cúndor gorí saibólla buli. Ar onoráttu zodi ki saiyóre gom laiggé de óile, oinno uggúa báiye endilla no saá de bái endilla asé, link gún share gorí diba, saiyóre kessú ibrot hásil gorí faribólla buli. E vidiyo e foijjonto saiyó de yíanolla buli onorá beggúnoré dilor torfóttu cúkuriya. Dehá óibo areggúa vidiyor mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullah.